Haga jing lekai ICC Champion Trophy arajar Arpeusan hapring ke England Persia ke Australia. Haba pai shek ke jing lekai ke Australia kala pen isi syai ke jing Kleinbor jongka. Hadin bagalala abat pelim ke England da san weekend. WATLA ke England kalala aban kamai hadu lais pa san peway runs nagi san pew over Henry ke Australia kalala aban be ya kene kathong hagi over ba sau pnyau poinlai barga hap tang san weekend badha kene ke chingle kai urang tit jongkari England uben doket ulala aban kamai hadu shis pa anriu pew san runs badurang tit ke Australia u Josh English ulala aban kamai hadu shis pa arpenriu runs. Haga jingla kai Indian Super League hapring Punjab Persia ke East Bengal. Haga ngi jingla kai ke East Bengal kala khur ke nam job hadin magalala ban pelim ke Punjab FC dalai la kawai. Haga wai par ke jingla kai Indian Super League hapring ke FC Goa Persia ke Kerala Blaster. Aba pai shik ngi jingla kai ke FC Goa kala khur ke nam job hadin magalala ban pelim ke Kerala Blaster da Arlanon. Haga jingla kai Saudi Pro League hapring ke Kenhun ile kai Benzema ke Al Ittihad Persia ke Al Hilal. Haga ngi jingla kai ke Al Ittihad kala khur ke nam job hadin bagalala ban pelim ke Al Hilal da saula ka wei. Bar haga ngi jingla kai Benzema ole yo ban THEP shigul naga banta ke Al Ittihad barleng bag ngi jing job ke Al Ittihad kadang scam ban bad ke kerdan ke baningkong haga mi ye khen poin. Haga jingla kai Liga Portugal hapring ke Kenhun ile kai Di Maria ke Benfica Persia ke Boavista. Haga ngi jingla kai ke Benfica kala khur ke nam job hadin bagalala ban pelim ke Boavista da Lailanon. Haga jingla kai MLS hapring ke Kenhun Lionel Messi ke INTERMIAMI Persia ke New York City. Haba pai shek ngi jingla kai paro artli Kenhun KHYRWIT damar argol bari aga gol PYNIAKHAID ke INTERMIAMI kala yo ban THEP hashwa ban kot ke jingla kai kata ha minit ko khandai peu plus peu wala ka ha banile kai tang shi peu ngot nadu ka minit ka ba ar peu lai hadin ke jingyo red card player jongka barha ke jingla kai Lionel Messi ulio artli ki assist.